Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nimafuna mumalize nkhani hapa ndeti kumapeto kweni. Nimafuna mumalize nkhani imeneyi pokungofotokoza mwachidule taona president achakwera komanso running mate wawo mbiko mumba akhazikika kumpoto. Azathu sindi kudziwa zoti atachoka kunjamba ayenda bwanji fa misonkhano mundesa akuonekabe mpaka pano. Koma achakwera panopa alowa mmidzi kumpoto. Kodi zikutanthauza chani? Ndiko zaonena kuti achakwera ndi amumba zikuoneka kuti ali ndi plan. Komanso mukafusa fuso lonena kuti kodi kaganizidwe kamene kazungulira kusankhidwa kwa amumba ndikotani muzaona kuti anzano aja apanga masamu pamene paja muone achakwera amachokera ku Central Region pamene amumba amachokera kuti kumpoto adalembesa anthu okwana 890 something thousand kuyandikira 1 million mukoza kuona kuti achakwera ndi timu yawo ya MCP afunafuna mavoti akuti akupoto koma muwafunse a DPP kuti amuthalika powatenga ajenasa masamu amene mwachita kuti muonjezere manambala ndotani muona kuti a DPP sangakufotokozere chifukwa ajenasa pamene ali olopaokha adalephera UMP kwawo kunchewu achita chokakamiza ndipo ndi ajenasa omweyo kunchewuko ndi chifukwa chimene achimulirenje achokera mu DPP kukalowera chani UTM chinthu china chimene ofolonera chonera kuti maijenasa opaokha mukayang'ana kuti muwaunguze ajenasa ndi chifukwa chimene kuno ku Malawi kwa nthawi yoyamba mbiri ya dziko lino ma MP akhala kwa zaka zingati 6 kwa nthawi yoyamba ku Malawi kuno takhala ndi chisankho chobwerenza cha 2020 chifukwa cha ajenasa omwewo kwa nthawi yoyamba ku Malawi tapanga zisankho motsatizana kuononga mabiliyoni Malawi ankakaenda kunsewu kuja ndi chifukwa cha maijenasa ndiye mafolonera kuti kwa nthawi yoyamba kumva kuti Tipex wagwiritsidwa ntchito ndi choice imene amuthalika apanga kuti uyu ndiye amene akuti ayende nawo ndimafuna nene kuti nkhope zakugwa zimene munaziona kumene kuja zama vice president amzigawo amsaka amwanamveka nkhope zonsezi yazimadziwa zokuti apapa amuthalika gemu yalakwa apudula chani memo apapa zinthu siziyenda chichewa chake chimene akunena akuti aphonya chani penalty amenya pamwamba so timafonera kuti mukayang'ana kaganizidwe around choice ya achakwera ka amumba mukoza kuona kuti anthu apanga masamu apa ayang'ana wachinyamata amumba apanga kale mbiri ali ku trade sugar akusowa amumba anaona athamanga amwenyambo tusa sugar mukumbukire nthawi imene amazunguli ali kuleba antchito akuzunzika m'makampani amumba anatuluka wathamanga zinthu zikuyenda mukoza kuona kuti achakwera apanga samu amumba akukondedwa ndi achinyamata ndi wachinyamata akuchokera kumpoto mukoza kuona masamu amene achakwera apanga avomera kupanga sacrifice my godani hara chifukwa cha masamu amene apanga pati apapa koma mukapita ku DPP muwafunse a DPP kurupo wasankha ajenasa masamu agende ati kupatula explanation ya personal imene amapereka amuthalika kuti yayi ndagwira nawo ntchito ine ndili nduna ya justice iwo adale atone chero zithandizira bwanji kubweresa mavoti explanation imeneyo so ndikunena kuti a DPP alibe kufotokoza kumene angapereke other than kuteteza DPP ndi ma interest anthu angapo ndi chifukwa chake alliance ndi UTM yatani yalephereka chifukwa afuna mpando wa president atenge okha mpando wa vice ampase munthu amene ali puppet amene akoza kuvomera zimene anthu ena ake akutani akufuna ndi chifukwa chake muona kuti ma alliance alephereka explanation imene angakupasira Mutharika ndi anthu ena ndiyongofuna kuteteza kuti mwina chita yake chikozo chitika kwa Mutharika chipanechi chizakhalebe m'manja mwa ndani mwa munthu amene azipanga zofuna za anthu ena ake ndilengeze pamene nthawi ndimene atithera mamoja wezi ziko the wording of this which will come here, constitutional crisis, Madam Speaker, that wording is wrong. The second thing, Madam Speaker, there is a statement of images. That also is wrong, because when we're talking about images, we're actually provoking laws regarding the images. If you talk about laws regarding images, we must declare the state of the images, the state of the crisis, the magnitude of the crisis, how many people will be affected, and to what level will be affected, and how much government funds, public resources will be committed, and even the period over which that crisis is going to occur. Madam Speaker, none of them have been provided to this House. We don't know how many people will be affected in this crisis. We don't know how much will be affected in this crisis. The Electoral Commission has never submitted that there is that kind of an anomaly.
Madam Speaker, the anomaly in the electoral law is not something which is a crisis in the Constitution. Madam Speaker, no wonder people all over in this country and before 1994 have alluded that MCP is a constitutional terrorist under the guise of electoral laws, which is not correct. They rejected democracy in 1992. Now they are coming here to reject the democracy again. Madam Speaker, the Alliance for Democracy will stand firm. The Constitution must be respected. You cannot tear apart the Constitution. No, not at all. Madam Speaker, how much you will do, how much you will rip the Constitution. You have ripped the Constitution of Malawi Congress Party, where the running mate becomes a vice president of the party. You have ripped it again. Don't rip the Constitution of Malawi. It is very bad, and it cannot be taken for granted. And my sister has taken time to defend MCP left and right, making me point of order. What you want to say, Mzimbano? Now and again. Debate on the issues on the floor, please. Madam Speaker, is a dangerous party. It's a party of killers. It's a party that can kill even in South Chilima. Madam Speaker, don't allow them to kill the Constitution of the Republic of Malawi. Our forward will not take this as a simple thing. Madam Speaker, let the terrorists go to the dungeon. On 16th September, Malawians are answering to the terrorists. You are going to be arrested. And I'm taking over as Minister of Justice, Chimwendo, be watchful. This is a country that belongs to all of us, not to Chimwendo. No, not at all. I am saying this because this is a serious concern. We have ripped the Constitution of Malawi Congress Party. My sister has been thrown out. Now we are ripping the Constitution of Malawi. No. I, for one, even if I stand up alone, I am standing and representing the people of the North. I am standing and representing the people of Malawi. We fought, even if it is a small party, Afford alone fought democracy and removed Malawi Congress Party. Today, we are witnessing history again when we are removing Malawi Congress Party from the government again. On 16 September, when you go, Chimwendo, prepare yourself. On 16 September, when we come, Titus Ovaro, you are breaking the Constitution, prepare yourself. We will remove the SC. Because the cabinet that is there is a cabinet that must respond to the people of Malawi. We cannot have a cabinet that is not responding to the people of Malawi. Madam Speaker, you can't reject a report of the Legal Affairs Committee. And in that kind of spirit, you can't reject parliamentary decision. Madam Speaker, I'm speaking here for the last time in this session. This session, Madam Speaker, which the Minister of Justice has called for, and in consultation with the President, it has no time, it has no reference. We don't know whether we're debating in the 51st session or we're debating in the 52nd. Consider winding up, Honorable Member for Nzimba North, please. Yes, in winding up, Madam Speaker, I, as the next responsible government minister, Madam Speaker, all these amendments will be taken over. And as a responsible speaker, I'm commanding Malawi Electoral Commission to relook at the provisions in the Constitution, not to look at the provisions of the law. They will guide them how the voting system will take place. Machinga has debated and explained properly and given wisdom. It's better to listen to wisdom than to listen to junk. Madam Speaker, few remarks, Honorable these few remarks, Madam Speaker, I am seriously issuing a warrant of arrest to this cabinet. Thank you, Madam Speaker. Thank you. Thank you, Honorable Member. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.